Ólafur Þór Ólafsson, nýráðinn sveitastjóri í Tálknafjarðarhreppi. Hvað kemur Já. Til að þú ferð vestur á firði? Kannski bara að því að mér bauðst það, fyrst og fremst. Gerðist þannig að það vantaði sveitastjóra hér á Tálknafjarðarhreppi og þau vissu sem ég hef hérna... Ja, fjölskyldan á rætur hérna svæðið og þau bara höfðu samband við mig og spurði hvort ég væri til og ég eftir að hafa verið í að stússaði málum á Suðurnesjum mjög lengi hugsaði sem svo að þetta væri bara fínt tækifæri til að breyta til og hér ég komin. Hvað geturðu sagt mér Tálknafjörð? Þetta ekki stæðsta sveitafélag landsins. Þetta svona, þetta hálgert ör sveitafélag. Þetta með smærri sveitafélögum á landinu samt langt frá því að vera það smæsta. Þetta líka ekki hérna líka með land minni sveitarfélögum á landinu en í staðinn með því fallegasta. Þannig að við erum hér á Suðurfjörðum Vestfjörða og hérna umvafin fjöllum og fegurð og rósemd. Þannig að hér mjög gott að vera og maður finnur strax, ég nú ekki búin að vera lengi örfá daga hér í nýju starfi að takturinn slær örlítið hægar heldur en vinum vön til þess á Suðurnesjum. En það ekki alveg sama aðsinn? Ekki alveg sama aðsinn, nei. Það svona aðeins róli reyði. En hvernig það samt að slíta sig upp frá Suðurnesjum og flytja ja, langt út á land? Það bara svolítið flókið, bara svo ég viðkynni það. Það hérna náttúrulega ég henni búin að byggja mitt líf allt saman upp á Suðurnesjum og hérna mín vinir og fjölskylda og tengsl og störf hafa verið á því svæði síðustu 20 árin eða einhvers liðs og þannig að þetta bara svolítið átaka að færa sig hingað vestur en leið spennandi og líka gott samfélag sem ég að koma inn í þannig að þetta bara meira spennandi heldur en eitthvað erfitt, þú veist, það bara úrlausnarefni að flytja svona milli en þetta verður til dæmis flóki fyrir börni mín sem eiga núna heimili á með mörg hundruð kilometra bíli á milli og hérna, þess áttar hlutir er eitthvað sem að við eftir að skipleggja þess betur. Einmitt, þegar maður heyrið talað sunnaverða vestfyrði, þá detta mann alltaf í hug lélegi vegir. Já, þeir eru, það mjög vakt til orða tekið að þeir eru lélegir og það eru bæði sko veginir hér inn á svæðinu og veginir af svæðinu eru já, ég veit ekki hvort ég nota orði ónýtir en nálægt í og bara ekki bóðlegt fyrir heilt landsvæði að búa við þetta þessum veginn hér. Og það er náttúrulega bara eitt af þeim verkunum sem ég að koma inn í er að taka það slag og dansa það dans við ríkisvaldið að úr þessu sé bætt af því að fólk sem hér býr á að geta búið við öruggar tengingu við aðra landshluta. Hvernig sveitafélag er Tálknafjarðarhreppur? Hvað er fólkið að fást við sem býr þarna? Tálknafjörður er náttúrulega byggjast upp sem fyrst og fremst sem hérna útgerð og svona náttúrulega einhver landbúnaður líka. Já. En á síðust árum hefur fiskeldi skipt meira og meira máli og er núna aðal atvinnugreini hér á Tálknafjörði. Fiskeldi, við erum með öflug fyrirtæki sem eru starfandi hér í þeim atvinnuvegi. Og eitthvað í ferðaþjónustu að taka móti túristum, hvað er kannski aðalega sumartíminn? Ferðaþjónustan er líka hér, já, og hérna eru nokkur fyrirtæki sem að byggja því hér í sveitarfélaginu og hér á svæðinu líka og þetta er hérna Suðurfirðirnir eða Vestfirðir sem heild eru svona eina af þessum perlum sem að fólk vill sækja en það er langt og að komast hingað og tekur á þannig að flaumurinn til dæmis að fólki eða ferðamannaströmurinn hingað er minni, mun minni heldur en það er víð og öðrum svæðum á landinu en sannlega ferðamennskan hefur verið að byggjast hér upp og ég
þó ég sé nýlega flutturinga þá á ég ættiringa á svæði og ég kem en kom hinga reglulega í mörg ár og maður hefur séð undanfarin ár hvernig svæði hefur byggst upp í ferðarþjónustu þó svo að sannlega það hér eins og annars þar á landinu og þeins tíminn sem við erum núna tvísýnt hvernig hlutni myndi þróast. Það verða ábyggulega bara Íslendingar á ferðinni í sumar. Já, það geti verið og ef að Íslendingar eru á ferðinni þegar það kemur á því, þegar þeir fara á ferðina í sumar, þá er þetta sannlega svæði sem að fólk á að hafa með á kortinu hjá sér, því að gott sumarkvöld eða góður sumardagur hér á þessu svæði bara yndislegu og hér á Tálknafirði er perla sem tjaldsvæðið okkar og það gott að vera hér og gott að vera með það sem miðpunkt þegar maður sækir í perlunar, náttúruperlunar sem eru í kring. Og pottarnir sem eru hérna svona, kannski svolítið falin perla líka? Já, pottlurinn. Já, pottlurinn, ætla ég að segja. Það heitir pottlurinn, já, og það eru heimildir langt eftir í aldir en það að fólk hafi baðað sig á þessum stað og meiri sig að hérna, sæfærendur, erlendir voru með þetta mertin og sjókorti sín til þess að koma hérna við og baða sig. Það er eina af þessu náttúrulegum sem er alveg, hérna, alveg einstök og gaman að koma í. Fólk sem er hér ferðinu má ekki missa því. Hérðu, spólum núna 18 ára aftur í tíman. Já. Hvað var til þess að fórst að fikta við pólitík? Það var eiginlega bara pingli slís. Eða sko, ég veit ekki hvað það er slís. Fyrsta lagi hef ég alltaf haft áhuga á samfélaginu og í kringum mig og lærði nú stjórnmálafræði í háskólanum og hafði svona velt þessum hlutum fyrir mér en var þarna fyrir 18 árum ungur, þrítugur, fjölskyldufaðir í Sængerði og í samtali við góðan vinn minn Hallavala þá var til þessu hugmynd að þyrfti nú að bjóða fram eitthvað svona nýtt og kröftutt framboð í sveitarfélaginu og við fórum í gang með það og fyrsta hugmynd var nú ekki að ég ætti endilega að vera í fórustu fyrir það en svo eins og þetta gerist þá endaði þannig og svo endaði ég, já, inn í bæjarstjórn út frá því það var bara svona, já svona ungt fólk sem vildi svona pínlítinn ferskleika inn í samfélagið sitt og þú ert búin að reyna allar hliðarnar minni hluta og meiri hluta og öll embættin Já, í raunni, ég bara verið mjög lánsamur með það og kannski hefði ég ekki ennst svona lengi að það ekki verið fyrir það ég raunni reyndi fyrsta kjörtímabilið var ég hérna voru með einn mann listin minn og ég svona var í minni hluta og satt fyrir utan allt og svo kom kjörtímabilið það sem ég var oddviti minni hluta og satt í bæjaráði og kom meira að hlutum og svo komu tvö kjörtímabilið það sem ég leiddi bæjarstjórnina og var fórst í bæjarstjórnar og svo var til nýtt sveitafélag og þá kom enn eitt verkefnið sem að svona, var spennandi og maður var ekki tilbúin til þess að sleppa alveg hendina og hérna og þannig að ég var fekk tækifæri til að vera formað bæjarás í Suðurnesjabæ þannig að jú, ég og fyrir utan alltaf öll verkefnin í sem eru fengið að koma að sem að tengjast sko Suðurnesjunum sem svæði og samstarfi sveitarfélaganna og fleiri aðila bara ákaflega þakkláttur og dýrmætt að það fengi þessi tækifæri. Hver er munurinn á því að vera stjórnmálamaður í stjórnmálum og sitja í minni hluta versus það að vera í meiri hlutanum og ráða? Er mikill munur þarna? Það getur verið það, já. Sko það fer svo ég segi alveg satt og rétt frá þá ferðan alltaf bara svolítið eftir hverjum að einu hvernig fólk nálgast verkefni sín en ég hef stundum sagt að þegar þú ert minni hluta manneskja þá getur fólk örlítið valið hvenar það er sterkt inni og hvenar það dregur sem það tilbaka svona hvenar maður vill beita sér og hvenar maður hérna lætur fara að minna fyrir sig. Meiri hluta manneskjan sérstaklega að þú ert í oddvitasæti, hún þarf alltaf að vera á vaktinni. Ég held að það sé að stórum hluta munurinn. Það er, líka...
það alveg hægt að hafa áhrif þó að situr í minnihluta. Já, það alveg hægt og hérna, ég hef alveg reynsla því, sko, ég hef, sko, í, sem pólitíkus hef ég alltaf að trúa á samtali og að sé hægt að finna lausnir sameiginlega, en það hef ég svo sem, ég hugsa að þú myndir tala við fólk sem eru inni í kringum mig, geta alveg staðfest það að, hérna, að ég frekar maður samtalsheldur en átaka í pólitík og ef að, og mín reynsla svo að, að verandi minn, þegar þú situr í minnihluta að taka þátt með samtali að það betri leið til að hafa áhrif heldur en að vera í hlutverkinu að vera alltaf hrópandi og kallandi og svona þver í öllu sem í gangi. Hins vegar getur sú aðferð þessi svona að vera alltaf harður í öllum málum og bóka mikið og svo framvegis sem að alltaf bara ákveðin taktík sem er beita í pólitík. Hún getur hins vegar verið ágætt til þess að vekja athygli á sér og hérna, vera á milli tannan á fólki og vera í fréttanum og stundum er sagt að þú veist að vondar fréttur er betri en engar fréttir og fyrir stjórnmálamann þá þarft að vera á dagskránni, það að vera umtal þig að þú ætlar að hérna, lifa og halda áfram en hins vegar held ég að svo aðferð þessi aðferð að vera með háað og læti að hún sé ekki endilega bestil sinna árangri í verkefnum svona sinna. Nei. Hvað þú hefur í þínu störfum upplifað erfiða tíma í pólitíkinni, þið þurftuð að standa til dæmis í Sandgerði í erfiðum málum tíma? Já. Það bara var bara mjög þungt og rauninni hef ég sagt það líka áður að þegar ég tók við sem oddviti og við svo meirluti sem ég starfaði með þá og nýr bæjarstjóri Sigrún Arnardóttir þá við rauninni gerðum okkur ekkert grein fyrir almennlega hversu þung staðan var fyrir en kannski komið var fram á annað ár sko. Eða svona eftir fyrsta árið og það var, sko við vorum í þannig stöðu, ég segist um þessu sögu að sko í sveitafélagi eins og Sandgerðisbær var þá sem að kannski var með veltu eða tekjur upp á milli 1,5 og 2 miljardar á ári og það kom svo stað að það vantaði bíl fyrir áaldahúsið og við höfum ekki efnað, við ekki getu til þess að hérna græja það að áaldahúsi geti fengið nýja bíl og endum við því að taka einhvern gamlan skrjóð á einhvern 100 áskall en eitthvað sem náðust að retta og gera við. Já. Veist, fólk sem hefur komið nálaft rekstri og rekstri sveitur vil veita að þú með svo stóra rekstur að þá er þú átt ekki verið þeirri stöðu að nánast þurfa að telja sko mólana út í kaffi hjá fólki sko en við vorum bara nánast í þeirri stöðu eins og mjög mörg önnur sveitarfélög og þetta var bara mjög erfitt. Það erfitt að taka ákvarðanir sem valda því að fólk og jafnvel vinumanns eru að missa vinnuna og skerða lífskjör hjá fólki. Það ekki blíkt að standa í svoleiðis verkum. En ykkur tókst að rétta úr kútnum? Já, sem betur fyrr. Með því að vera, held ég, sko fyrsta lagi held ég að við höfum verið staðföst í verkefnunum sem vorum í. Öðru lagi held ég að það hefði skipt máli að það voru allir með. Þetta var ekki bara svona einn maður eða einn bæjarstjórn að einhvern veginn að taka hérna til, heldur, það fór bara heilt samfélag, starfsmenn, bæjarstjórn, íbúar og allir í það að rétta skipið af og það tókst og hefði við ekki farið þáli, þá hefði aldrei tekist sem hefði, þetta bara séu hrósið þeim sem voru minnihluta á þessum tíma hefði til mér minnihluta fólkið valið að hérna, sem var í minnihlutanum í bæjarstjórninni 2010-14 í Sandgerði hefði það fólk ákveðið að taka ekki þátt heldur að vera með, þú veist, vera móti og vera, þú veist bara, þú veist, já, vera með hérna svona, vera með pólitík eins og vera að lýsa á þann svona, hérna, slagsmálapólitík, þá hefði þetta aldrei gengið. Nei. Þannig að það átti allir tóku þátt, það skipti máli. En einmitt sko, stjórnmálamenn sem að standa í svona
má segja blóðum aðgerðum, þeir eru ekkert alltaf vinsælustu stjórnmálabrindir síðan þeirra kemur í kosningar og það hefur kannski oft orðið mönnum að falli en þú komst í gegnum þetta. Já, en þú veist, bara svo, hérna, aftur svo ég bara settur ég trá, en ég fann alveg fyrir því, sko, ég fór í kosningar 2014 og við vorum með, sem listi minn fekk reyna meðlut 2010 og hann tapaði honum í kosningunum 2014 og ég fann alveg fyrir því að það var ekki sami, við vorum ekki, nutum ekki sama stuðnings og þú veist, og við höfum notið áður. Og kannski eðlilega, en samt nóg til þess að fólk treyst okkur til þess að halda áfram og, hérna, og mér þótti væntu það í mér þegar kostningum að finna að þó svo við höfum verið í þessum erfiðu aðgerðum að samfélagi skildi treyst okkur til þess að halda áfram að halda utanum verkefni. Sameining Garðs og Sandgerðis, hvað var þetta búið að eiga sér langan aðdraganda? Nú mann ég ekki tímalínun alveg, en ég segi stundum að þetta byrjaði í eins og ég oft með svona sambönd, alls konar sambönd, að þetta byrjaði í partí. Hérna, að það var svona einu svona ári þá fer fram aðalfundi samband sveitarfélag á Suðurnesjum. Og við höfum tekið upp þann hérna síðan að bæjarstjórnirnar í Sandgerði og Garði hittust í örlitlu fyrirpartí saman áður en var farið í svona stóra einhverja svona kvöldvislu. Já. Og í svoleiðis fyrirpartí þá byrjaði fólk eitthvað að tala saman að það var kannski kynns sem ég að fara að skoða þetta eitthvað og svona í framhald af því þá voru nú reynda Garmin sem að buðu í fyrsta spjallið. Þetta er líklega verið verið ári, einu og hálfa ári áður en hérna svona þetta var svo tekið svona alvarlega stig sko en aðdraganda þessu var náttúrulega svo að sveitafélagin voru búin að eiga í samstarfi mjög mörg verkefni þegar þarna var komið og kannski það sem skiptir ekki síðumáli að fólk í líkilstöðum og báðum sveitafélagum var búið að vinna lengi saman og þekkti hvort annað og treysti hvort öðru og það svona leiddi til þess að þetta samtal fór að stað sko. Það var svona hrepparígur í gamla daga, hann hefur ekki dverið upp á síkast. Jú, það fer aldrei sko, ég meina finnir það bara, hann þá til, ég meina talaði við harða víðismenn eða harða reynismenn og þú finnur þessa gömlu sko ströma, en ég held að svona almennt séð við línuna sé hrepparígurinn ekkert eins og var hérna fyrir einhverjum árum eða áratugum sko og fólk sé náttúrulega að það skipti máli það að fólk búi í samfélagi það sem er sterkt sveitafélag sem getur veitt þá þjónustu sem þarf að veita með myndalegum hætti og það var það sem skipti máli í þessari sameiningu. Þú heldur að þessi sameining hafi verið gæfuspor? Já, ég held að hún náttúrulega sko það er alltaf erfitt að gera svona breytingar og það eru alls konar koma upp alls konar hluti stórir og smáir sem að reyna á og sérstaklega svona fyrstu árin en ég held til lengri tíma að sé ekki spurning að þú ert komið með stærra sveitafélag sem getur ræður betur við þessi verkefni sérstaklega talangum núna tímum eins og verið núna sem mun reyna mjög mikið á sveitafélagin bæði í hérna að ná að halda uppi þjónustu tekjur koma til með að skerðast og hérna hafi kallað eftir svona sveitafélagin framkvæm meira heldur en þið hafi verið að gera þannig að þá mun stærðin skipta máli. Í Suðurnesjabæ það er heldur að það hafi ekki verið jafnvel bara jákvætt líka að þessi tvö svona stóru framboð sem að koma út úr kosningum að þau hafi endað saman í meirihlutasamstarfi. Svona allavega til þess að þeir að vera að íta þessu vör svona nýju skipi? Ég held að það hafi, jú, svona eftir á að hyggja hafi verið að eina skynsalegi stöðin að gera það þannig. Af því að hittum líka þannig á að við sem vorum oddvitarnir í sikkur á frambúðinni, við vorum búin að vera oddvitar í okkur sveitafélugum, í sikkur sveitafélugum áður. Þannig að svona kom ákveði jafnvægi þar inn
Ég fann það líka, veist, eins og þetta gerist, það eru kostningar og svo fara ykkur þreifingar að stað milli frambóðslista og maður fann það í umhverfinu sínu að það var svolítið kallað eftir því, að mér fannst það að vera kallað eftir því að þessi tvei listar myndu hérna vinna saman, allavega þessi fyrstu skref í lífi nýs sveitarfélags sko. Þannig ég held, jú, ég held að það hefur verið skynsemi að fara þá leið. Men reynir með kannski ofta að vera svolítið varfærir og skipta jafnta á milli, svona að fyrstu skrefanum allavega. Já, ég einhvern veginn hefði þá kenningu að fyrstu raunverulegu kostningarnar, pólitísku kostningarnar í svona nýju sveitarfélagi eru ekki fyrir kostningar númer 2, þar sem svona mörkin á milli byggðakjarnana eru orðin óljósari og hérna og það náttúrulega fólk sem fylgdist með kostningunum í Suðurnesjabæ síðast 2018 sá það alveg að öll framboð voru svona að reyna að passa að hvor byggðakjarni sig fengi nú það verði nú jafnt í bæði í málefnum og fólki og allt þetta sko en ég held að hérna, í næstu kostningum sem eru þá 2022 þá verði fari minna fyrir slíku meira bara um málefnin og skipta ekki máli hvað fólk býr heldur bara að það er partur á þessu samfélagi sem Suðurnesjabær er. Já. Nú bæjarráðið, það bara skipað sandgeringum. Pælduðu eitthvað í því? Já, ég veit að það sko það þótti mörgum það erfitt, veit ég ekki til að garma einn. Já. Og hérna hins vegar einhvernig raðaðist hinn pólitíkinn í bæjarstjórninni raðaðist einhvernig þannig upp að svona var þetta gert að þetta voru sangeringar sem komu inn í bæjaráð. Hins vegar held ég leið mig bara fullir að það hafi ekki störf bæjaráð sem hafi ekki lítast af því. Ég held að það hafi ekki hallað á annan byggðakjarnan frekar en hinn í þeim störfum sem að bæjaráð var að sinna. Erðu núna sastu þinn síðasta bæjarstjórnarfund 1. apríl? Já. Þú varst hlaðin hrósi þegar þú varst að yfirgefa samkvæmið. Ég sé að maður sá það hérna, fólk talaði það, það hefur verið þægilegt að starfa með þér. Ertu þægilegur stjórnmálamaður að vinna með? Já, ég heldur þetta að það sé, minn helsti styrkleiki, svona eins og ég tala sjálf á mig, að hérna, ég er auðvelt með að vinna með fólki og hérna, að fólki þyki oftast, eða flestu fólki finnst þægilegt að að vinna með mér en þessi stund í bæjarstjórninni mér þótti mjög vænt um hana og ég var nú ekki að hún ekki ætlun mín að hætta til þess að fá einhverja svona hérna dramatíska kveðjustund sko en mér þótti mjög vænt um það að fá allar þessar kveðjur og kveðjur frá fólki sem ég bæði unni með lengi og í styttri tíma og finna, bara finna það að maður sé metin, eða það sem maður verið að gera ekki um ári sé metin, það er mér þykir mjög vænt um það og allir sem að finna fyrir svoleiðis straumum, það snertir fólk sko. Þetta var mjög hérna, skemmtileg stund þarna á þessi bæðastu fundur síðasti. Það kom fram á þessu fundi, þú hefur alltaf mætt með bindi á hvern einasta fund, en nema hvað eitt fund? Já, eitt fundur sem ég klikkaði á því, já. Hvað er þetta mál með bindi hefur? Sko, fólk sem að hefur verið í íþróttum tengir við þetta. Þetta er bara fyrir að setja bindið á mig fyrir bæðisnum að funda bara svona svipað og knastbundum að sem setur á sér legglífarnir. Að bæði til þess að bera virðingum fyrir embættinu og fyrir því að vera kjörinn fulltrúi og vera að fjalla mál sem að hefur skipta samfélagið og fjölda fólks máli. Og svo bara svona setja sig í gýrin, bara hérna, að vera rétt stendur þegar maður kemur inn til fundar. Því að í þessu starfi eins og öllu öðru, hérna, ef maður er ekki með einbyttingunni í lagi, þegar maður fyrst mætir, þá tekur maður verri ákvarðanir. Þannig þetta bara svona mantra hjá mér að hérna, koma mér í rétt hugarastand fyrir fund, að setja bindið upp, ofta síðasta sem ég gerði þegar ég fór að fund. Þá var að spurningin tekur langa tíma nýta bindistútin því að þau sögðu okkur hann fyrir fund að þú væri nú ekki alltaf að mæta mjög tímalega.
Nei, það reyndar ég, jú, það getur alveg tekið smá stund, sko, en ég viðurkenn það alveg, sko, hérna, tímastjórnun hefur ekki alltaf verið minn besti vinur, sko, og ég mjög meðvitaður það og alveg, hérna, markvisst alltaf að vinna í því að vera betri í því, það gott að vita hver maður getur bætt sig, sko, en, sko, með bindið, þetta kannski líka bindið tenging við pappa minn, heitin, að, hérna, sem að pappi var mjög, hérna, hann var mjög hérna, hann lék allt í höndunum og hann kann teikna og hann gat gert allt sem þetta gerir í höndunum, sem ég get ekki sko, en hann kendi mér að gera fallega bindist og ég lærði það af honum og þannig að ég heiðir að virðingu föðumis með því að gera fallega bindist Og sonur þinni sína læri eitthvað þér í pólitíkinu en hann kannski samt epli sem féll lengra frá eikinu heldur en þú kannski viljað. Já og já sko ég hugsa nú að hérna afans og forfeður sem að voru nú róttækari í pólitík snúi sér einhverjir í hérna í gröfinni þegar þið sjá hvaða leið hann ef hann ætlar að fara þessa leið sem hann að velja en ég finnst nú bara skipta mestu máli að ungt fólk finni sér sína leið og hérna og hann Július minn hann hefur sína eigin rödd og tekur sína sjálfstæði skoðan ákvarðanir og hérna svo lengi sem hann hérna svo lengi sem hann er samkvæmur sjálfu sér og kemur fram við fólk af virðingu og hérna og starfar af heilindum og samkvæmt sinni eigin sannfæringu þá hefur hann minn stuðningi þeirri pólitík sem hann að gera. Ég ætla ekki að lofa því að kjósa hann ef hann ætlar að vera áfram með þeim flokki sem hann að starfa með núna. Fólk elur ekki upp stjórnmálaskoðanir í börnunum sínum, það er alveg á tæru. Nei, og það á ekki að vera þannig. Mín skoðun er svo það á ekki að vera þannig og mér mestu máli skipta að ungt fólk taki þátt í pólitísku starfi, ungt fólk taki þátt í að móta samfélagið sitt og mér skipta miklu máli að við treystum ungu fólki til þess að hérna taka þátt, taka ákvörðunum. Mér finnst tíkilegs mjög vænt það að það er ung kona sem er búin að vera starfa reyndar tölvöld lengi að samfélagsmálum sem að kemur inn í bæðistöndan sem aðan að þegar ég fer út og hérna og mér finnst það bara það gleði mig. Já, það var, með tala það, það væri svolítið konur að taka völdi núna í Suðurnesjabæ. Já, það eru, þarna, ég veit ekki, það eru nú reyndar bara ennþá í minnum þetta, það eru fjóra konur og fimm kallar, þannig að einhver myndi segja að það væri bara verið að hérna rétt að skipið af núna. Það gerir svona hægt og hljótt. Það gerir hægt og hljótt. En ekkert erfitt að yfirgefa þennan völl kannski á þessum tímum? Þetta náttúrulega lá ekki fyrir þegar ákvörðunum sveitarstjóra og starfið var tekið að það ástandi væri orðið svona eins og það er. Jú, það er bara töluvert erfitt og hérna að þú veist að stökkva frá borði þegar að hérna róðurinn er svona þungur eins og hann er núna það hérna og ég hefði ekki valið hennar tíma hefði maður geta einhvern nátt geta að segja þetta fyrir þá hefði ekki hérna valið hennar tíma til þess að hverfa frá en runni og búið að setja hlutin upp og verið ekki til að því komist en að móti kemur að ég kem inn í svo sem náttúrulega þessar aðstæðir eru líka hér fyrir vestan þó að það byrtist kannski aðeins ekki öllu leiti eins en þá er samt þessi róður þungur í samfélaginu hér á Vestfjörðum og ég kem inn í þau verkefni hér og ég bý að því að hafa veist, ég hef reynsluna því sem að hefur verið í gangi fyrir sunnan og næja vonandi að hérna miðlilegur að því inn í starfið sem er í gangi þá ég fyrir vestan á þessum erfiðu tímum sem eru núna.